Kuhle kwankwathi izintsha kudinga amagceke nakithi ndala ukujonga obungapheli kudide kumqondo shawe istress man. Mina nawe kula sikhari sithandana kodwa ngathi kudlula iminyaka nginawe ufuna ukubaya baby I'm sorry ngifuna ukusala wena usithandwa sami seminyaka ngoba we used to do a lot of things ngesikhashana nje khumbula we past moments besikhupha inkinga ulandaba lokuthi ngiyakuthanda wena ufuna uhamba lanxa ngixolisa wena awukizwa kuyafana nje sithandwa sami ngicela wazi ukuthi uthandwa yimi ngifuna ukukushada ngendandatho yegolide ngikuqabule phambi kwabazali bakho wena sithandwa sami seminyaka anginalutho babe uyazi lo kodwa ngizokuglobola abazali bakho bazoziqhenya ngawe uthando yimi nawe. Shayizule wemshayeli mfuna ukugwaduka sithandwa sami seminyaka usungilinde igama lakho linyenza ngibe crazy ngihlale phansi kudide kumqondo ndala ukuthonga obungapheli ngesithombe sakhe ngisiphetheyo emakhaya bayabuza bathi ubuya nini ngivele ngisele impendulo kuvaleka amehlo ngiginya amathe kudide kumqondo.